Salubonani babukeli, ngiyalamukela kuhlelo Imvelaphi, uhlelo olutshatsha, uhlelo olufresh, uhlelo oluliphathelwa ngumAfrikakazi. Sililethela lolu hlelo ngoba sinanzelela ukuthi abantu kumele bazane, bazazi futhi bazazi ukuthi bavelaphi, ngoba iningi asizazi ukuthi sivela ngaphi. Namhlanje ngilihlangana lo Sithandazile Dube. Mina-ke ngethiwa leli bizo elithi Sithandazile ngoba abazali bami bathi ngelama abafana abambalwa, bathi bona bathandaza ukuze betholeke intombi eyisiqabhobho le ephambi kwenu eyimi. Mina-ke ngizala lijaha lakoDube uKhembo, engizala le ntombi yakoSibanda uNkazana. UKhembo yena ezalwa-ke nguChalala uSikhanda uSikhethabahle, le ntombi yakoNkomo. UChalala yena ezalwa nguNyika. UNkazana Sibanda yena uzalwa-ke lijaha lakoSibanda uMadlingogo uMbelegi, le ntombi yakoMoyo. Ye ubaba-ke esaphila.